Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah. Amma ba'd, qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, na'udzubillahi minasyaitonir rajim. Al-hajju asyhurum ma'lumat. Faman farada fihinnal hajj, fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Wa ma taf'alu min khairin ya'lamhullah. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa. Wattaquni ya ulil albab. Sadaqallahul azim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-hajjul mabrur laisa lahu jazaun illal jannah." Wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Yang dimuliakan bapak-bapak beserta ibu-ibu jamaah masjid, nan kami muliakan angku-angku alim ulama, cadiak pandai, seluruh kito hambo-hambo Allah yang dalam hidup nan sangaik pendek ko, kito mancari rida Allah. Dan Allah manjadikan kito sabagai makhluk-Nyo itu untuak manyambah ka Inyo. Allah berfirman di dalam Al-Quran, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Indak Kami jadikan manusia jo jin tu kecuali untuak manyambah ka Kami. Jadi, iduik kito-kito ko, Pak, nan substansinyo adolah iduik manyambah Allah. Bab itu, karano kito diciptakan Allah. Dan Allah mancukuikkan sarananyo. Atu, supayo kito jaleh nama nan Allah, mangko Allah mautus rasul-Nyo untuak awak. Dan rasul ko mampunyoi buku pedoman, buku petunjuk. Itu namonyo untuak kito urang Islam sajak Nabi Muhammad, Al-Quran. Untuak urang Islam nan dipimpin dek Nabi Musa, namonyo Taurat. Untuak urang Islam nan dipimpin Nabi Isa, namonyo Injil. Untuak urang Islam nan dipimpin Nabi Daud, namonyo Zabur. Tantu bapak-bapak kito batanyo, agamo nan dari Allah tu agamo Islam sajo tu, Ustaz? Iyo. Agamo dari Allah, Islam. Itu Al-Qurannyo mangecekan, "Innad dina indallahil Islam." Sasungguahnyo agamo nan dari Allah tu adolah agamo Islam. Jadi, saluruhnyo Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Muhammad, Nabi Daud tu dinamokan agamo tauhid. Agamo manyambah Allah dan indak mampersekutukan Allah itu jo sasuatu apapun. A se nan disayangi di dunia ko harus di bawah sayang kito kapado Allah. Bapak-bapak yang terhormat, dari sekian banyak ibadah nan dilakukan dek urang Islam ko, di bulan Zulhijjah ko ado namono ibadah haji. Jadi, judul kaji kito dalam kaset kito itu judulnyo haji. Ya kan? Jadi, haji tu ibadaik, Pak. Iko nan ka dicatek nan ciek dulu. Haji adolah ibadaik. Ibadah. Nah, kalau bahaso Minang tu ibadaik. Ha, ibadah. Jadi, haji tu ndak gala. Ya kan? Jadi, apak, ibu, kito nan lah haji, kok lupo kawan neh, sabab lah taraja lo di nagari awak, kalau urang lah pulang di Makkah, baimbau haji. Sabananyo kalau kito caliak dalam Quran, indak ado haji tu. Haji Muhammad Rasulullah, Haji Abu Bakar Siddiq, Haji Umar bin Khattab, Haji Utsman bin Affan, Haji Ali bin Abi Thalib. Nan ado Haji Ristawardi sano. Ndak ado. Jadi, ndak ado Allah malakekan namo haji ka rasulnyo sandiri. Ya kan? Namun, ibadah haji ko istimewa, Pak. Ba istimewa no. Di sampiang banyak cobaan, istimewa. Partamo sakali, tampek no harus di Makkah dan sekitarnya. Ya kan? Ndak buliah dilakukan di Bukittinggi, ndak buliah di Padang Panjang, ndak buliah di Jakarta, ndak buliah di Amerika, ndak buliah di Solok, ndak buliah di Baso. Nan buliah di Makkah sekitarnya. Itu istimewa no ibadah haji. Nan partamo tu. Nan kaduo, bapak-bapak yang terhormat, pahalo no gadang. Tu mangko di sampiang pahalo gadang, ibadah haji ko banyak lo cobaan no. Kalau tahun kini, cobaan no dek Apak, pemangkasan kuota. Jadi, urang nan lah naiak haji, tu banyak nan tak bisa pai. Jadi, kasimpulanno, ibadah haji ko, jo pitih kini dakek Ka'bah tun. Tapi, jo wakatu lamo. Ado nan Apak kini bapitih doh, bisa dibayia lansai, sakali lansai, ibadah haji ko. Tapi Apak ndak bisa jo pai doh. Ha, tu. Jadi, nampak no dek pahalo no gadang, mangko cobaan no jo barek. Itu ndak di zaman kini se lai, Pak. Di zaman panjajahan dulu itu jo. Nagari awak ko kan pernah dijajah Bulando ko, Pak. Bara lamo no? 350 tahun. Kalau manuruik Apak, ma nan cadiak, awak ka nan tajajah ko jo urang nan manjajah? Ma nan cadiak? Cadiak urang nan manjajah. Kalau awak nan cadiak tu, awak manjajah Balando tu kan. Nah. Sasudah awak dijajah, awak diatur. Yo mantun urang panjajah. Pak, kini kan banyak tiok-tiok kadai-kadai kaciak di tapi jalan kawa daun. Yo. Nah, di Batusangka antah bara banyak no kadai kawa daun tu, sajak dari Tabek Patah sampai ka Tanjuang Alam, awak randah, sarawa dalam. Ya kan? Ha. Banyak. Tibo di Padang Gantiang, ado jo kadai kawa daun. Batambah jo lamang jo durian. Ko di suduik awak ka manjalang Aia Angek. Lamang duriannyo jo kawa daun no. Sia nan manyuruah awak minun daun kawa tu dulu? Bulando, Pak. Kopi no untuak no, daun no untuak awak. Ya kan? Taraja jo dek awak sampai kini. Memang gizi no tinggi lo itu. Ubek ginjal, ubek darah tinggi. Ya kan? Ha, ubek mato bakunang-kunang. Tapi jan diagiah gulo. Nah, kalau dulu tampek no indak anu no do, indak aluminium do. Oh, yo, galuak, kalau di anu, di baso kindi namo dari tanah, basumbek jo ijuak detek. Ya kan? Acu itu cadiak no panjajah. Baa situasi urang manjalankan ibadah haji di zaman panjajah. Sadangkan di zaman merdeka, lai ado cobaan. Apo lai di zaman panjajah. Panjajah tu nan ka diparjuangan bana, tu banso no. Ya kan? Ah, cuma nan agak dipujian saketek, Pak. Satiok bangunan nan dibangun urang Balando ko tagok, Pak. Jambatan-jambatan nan runtuah nan dibangun zaman Orde Baru sajo, SD Inpres. Itu bapak-bapak itu. Ya kan? Karano adukan kasiak jo simin ndak cocok. No sasuai jo urang gubalo, Pak. Kalau urang gubalo kambiang, parah no susu kambiang. Kalau urang gubalo ayam, makan no talua ayam. Kalau urang gubalo kasiak, kasiak buliah makan no. Jadi ndak cukuik adukan no. Iya kan? Ha, tu bapak-bapak yang tahu. Jadi di zaman Bulando, baa urang Islam pai naiak haji. Jo a pai? Jo kapa aia. Kapa aia tu, Pak, nan pulang satahun. Jadi, satahun. Ah, urang kayo-kayo yang dermawan, urang-urang nan lah sekolah di pesantren, tamaik kelas 7, kelas 6, tu dibiayai dek urang-urang kayo pai naiak haji. Ya kan? Sabab istilah no di Minang naiak haji, Pak. Kok indak, haji ko kan ado tigo sabutan. Ya kan? Pergi haji, menjalankan ibadah haji, pai naiak haji. Sabananyo nan tapek manjalankan ibadah haji. Sabab ndak ado urang mamanjek haji sinan tu. Nan naiak ko kan mamanjek. Itu Bapak. Ya kan? Ko ndak ado. Jadi nan tapek tu manjalankan ibadah haji. Ha. Baa penderitaan urang Islam? Bapak-bapak yang terhormat, beserta ibu-ibu dan seluruh jamaah nan mandanga kaset ko. Jadi, dek lamo di Tanah Suci ko, ulama-ulama mudo nan dibiayai dek urang kayo cako, berkesempatanlah no sinan manambah ilmu. Ya kan? Ado di antaronyo yang sangaik terkenal, banyak urang baguru sudah tu ka baliau, Buya Hamka, Pak Buya Hamka, banyak, Buya Syekh Sulaiman Ar-Rasuli, Buya Syekh Ibrahim Musa Parabek. Sia baliau tu? Baliau tu banamo Ahmad Khatib, urang Malai Gurah, Ampek Angkek. Ya kan? Kemudian terakhir dengan gala Syekh Ahmad Khatib Al-Minangkabawi. Karano barasa dari Minangkabau. Dimotivasi kecek urang kini namono, dek Syekh Ahmad Khatib Al-Minangkabawi ko, anak-anak muda nan lah baraja jo ambo siko, nagari kito kan sadang tajajah. Jadi, pulang dari siko ko, susunlah kekuatan dengan pekikan Allahu Akbar, dengan ilmu yang telah kalian perdapat, dengan tanda-tanda kemabruran haji, usialah panjajah di nagari awak. Iya kan? Sabab Syekh Ahmad Khatib ko lah manatap sinan, Pak, jadi imam di Masjidil Haram. Ya kan? Kemudian diambiak lo dek urang sinan jadi sumando. Jadi duo no, ulama iyo, sumando iyo. Sumando no sumando niniak mamak. Mangampuang nan taserak. Mamiliahi nan taciciak. Kini nan banyak kan urang sumando kacang miang sajo. Ya kan? Ah, tu ndak iyo urang sumando niniak mamak. Ya kan? Nah, tu Syekh Ahmad Khatib babini sinan. Jadi, pulang ulama-ulama muda ko dari Makkah, disusunlah kekuatan untuk mausia penjajah. Memang kucar-kacir penjajah ko, Pak, tapi dek nio senjato no langkok, no lah urang bapangalaman parang, ya, lah tujuah samudra di ilia no, ko indak ka bisa no manjajah awak. Akhirnyo perjuangan tu bisa dipatahkan dek Belando. Ya kan? Bapak-bapak, ibu-ibu, pendengar kaset yang budiman. Jadi, tahun-tahun nan ka tibo, ikarajo ino di Belando ko. Lai barangkek jo urang naiak haji dari Taluak Bayua lai, dari Tanjuang Pariuak lai, dari Makassar lai. Tapi, bapak-bapak yang terhormat, ya kan, dari nan barangkek-barangkek haji tu nah, karajonyo di Balando baa caronyo. Tibo di Singapura, kapa rusak. Tibo di Hong Kong, kapa rusak. Tibo di Thailand, kapa rusak. Akhirnyo urang ko ndak sampai ka Makkah tu. Ya kan? Tapi urang ko berijtihad. Awak ndak jadi sampai ka Makkah karano dialangi dek Balando. Walaupun kito ndak sampai, mungkin Allah manarimo ibadat awak. Jadi, di ambo, urang-urang nan lamo manunggu kini ko, Pak, itu ambo curito ni tu. Supayo no saba. Ya kan? Kan ado nan 10 tahun kan manunggu. Ado nan 8 tahun. Kalau urang ndak saba, taek no pitih no liak, Pak. Ya kan? Ai, ko indak, no rancak buek rumah petak lai. Ya kan? Kisah ono di nak sekolah, rumah kos. Ya kan? Ah, itu. Kalau diambiak pitih nan lah tatabuang tu baliak, Pak, barati awak maubah niaik. Tu gadang mudarat no. Ndak mapaek nan dapek lah doh mudarat. Jadi, bara sakalamo no manunggu, Bapak Ibu, ya kan? Kito saba. Karano inti dari iduik adolah saba. Bapak-bapak para jemaah, ado di nagari awak namono kapelo batang, di Padang namono ubi Parancih. Antah iyo dari Perancis dulu kapelo batang ko, indak lo jaleh nah di den. Ya kan? Ah, cuma di Padang tu ubi Parancih. Ah, dibaso kapelo batang tu, katelo batang. Apo buek ka goreng tongkang tu nah. Ka lamak. Iya kan? Kapelo batang ko tamasuak tanaman nan saba ko, Pak. Salamo apak tahu, walaupun apak urang di pasa banyak. Kapelo batang ko kalau ditanam urang, gagang no nan ditanam atau batang no bana? Ah, batang no. Tanyolah ka urang nan baladang kapelo batang untuak sanjai tu nah. Kan di kabuang-kabuang sapanjang ko doh, ah. Sapanjang ko, ah. Ah, urang mancucuakan ka tanah, ndak diparatian no doh, Pak. Antah ujuang no ko, antah pangka no. Iya kan? Sumbarang cucuak sinan tu. Ah, tapi no tumbuah juo. Alah, agak mulai agak satinggi ko no, ah. Ka rancak-rancak daun no tu. Ah, nampak di induak-induak ka pai ka pakan. Ka rancak digulai jariang kan. Iga rumeh no di induak-induak. Tapi lai tempo no daun? Ndak, tatap badaun. Baiko lah agak banyak jo daun, kambiang lo sato lai. Iya kan? Abih ko lah banyak juo daun no, akienyo angin maoyak. Iya kan? Baputa-puta angin, akienyo bapak-bapak baputa-puta lo batang kapelo. Tapi lai patah? Ndak. Ai kemah nan dapek, dek saba no diputa angin, dek saba no dimakan kambiang, dek saba no dijadian sayua. Dek acok batang baputa, urek manggarik, urek manggarik, tanah maranggang, dek acok tanah maranggang, madah urek mancari makan. Dek banyak makan nan dapek, di siko isi mangko gadang. Ya kan? Jadi, urang kalau saba manarimo musibah, baruntuang. Jadi, apak-apak nan lah mandaftar, ya, pitih lah talatak kini di bank. Nan partamo, jan diambiak. Nan kaduo, jan dikaji kama pai bungo no. Banyak lo tu jamaah. Sakitu pitih awak di bank, ah, kama bungo no. Ndak dikaji bungo ka bungo tu lai ikhlasan. Ya kan? Kok taragak jo bungo, bungo ambiak bungo culan, bungo malati. Nan bungo pitih, biasolah. Ya kan? Karano abah niaik untuak biaya haji. Adi ma panyabab no do, Ustaz, mangko antri, teman-teman. Bapak-bapak, ibu-ibu, kini kan ado talangan dari bank. Jadi, sabananyo, Pak, awak ka naiak haji ko harus mangatahui juo dulu. Sabab, di dalam surah Ali Imran, ya kan, ayat 96, 97, urang pai haji tu urang mampu. Ndak paralu nyalang pitih di bank. Kalau alun mampu awak lai, ndak baa ndak naiak haji tu, ndak badoso gai doh. Ah, dek ado talangan di bank ko tu banyak urang manyalang. Akhirnyo batambah panjang. Tapi nan intinyo bana, dek haji ko pahalono gadang. Ya kan? Mangko cobaannyo barek. Pak, bapak-bapak yang terhormat, beko ibu juak nolo di Balando urang awak ko liak. Buliah ibu-ibu pai naiak haji. Ya kan? Ah, tu lah bisa lo ibu-ibu ko pai haji. Tu lah arok lo nak pai. Ah, sajak dulu lah ado suntik meningitis ko di DKK, di Dinas Kesehatan. Alah salasai apak-apak basuntik, ka ibu-ibu tingga lai. Ikecekno di dokter Balando ko, vaksin abih. Ya, beko di ateh kapa. Dapek kito kiriman dari Singapura, pi di tangah lauik ko. Ah, co itu nasib kalau jo panjajah, Pak. Jadi rancak awak merdeka. Sadangkan merdeka ko awak, urang awak lo jadi panjajah. Ado. Dari lua ado jo kini penjajahan ekonomi. Iya kan? Sarupo di Irian tu, Pak. Ikecekno dek urang perusahaan ameh tu timbago. Kirono ameh. Ini bapak-bapak yang terhormat. Nah, di Solok, montonyo cari batu granit, kirono ameh. Nah, situ bapak-bapak. Ado jo penjajahan. Ado jo penjajahan lah. Sia nan manjajah, urang nan cadiak juo. Jadi, haji, bapak-bapak yang terhormat, bab gadang pahalono, Ustaz. Dalam hadis nan kito baco cako, tu hadis tu, tu hadis Nabi, ya ndak? Al-hajjul mabrur laisa lahu jazaun illal jannah. Haji mabrur tu ndak ado ka pambaleh dek Allah kecuali sarugo. Nah, jadi kalau kito pertanyakan, Pak, kalau ado haji masuak narako kudian, baa tu, Ustaz? Tando ndak mabrur. Kini ndak usah haji masuak narako kito pikia lu. Haji masuak panjaro lah urang-urang. Ha. Lah banyak, Pak. Ado nan bupati, ado nan gubernur, ado nan wali kota, ado nan kapalo dinas. Lah banyak nan haji. Nah, mudah-mudahan kok lai sadar dalam panjaro minta ampun, diampunkan doso baliau tu dek Allah baliak. Itu se harapan tu nyo. Ya kan? Nah, tapi dari sacaro lahia, lah jaleh ndak nampak mabrur. Jadi nampak no, Pak, kalau di ambo gini tu, tatap ado cobaan. Lah di tanah suci tu awak, Pak, untuk melaksanakan ibadah, banyak jo cobaan. Ado, ku indak tampek jauah. Awak ingin tiok ari sumbayang ka Masjidil Haram ko, pahalo no gadang no mah. Pi ka bajalan 11 kilo. Iya kan? Ha. Tibo urang nan taat bana, no barangkek pagi tu, Pak, sudah Isya se pulang lai. Ndak pai-pai no ka hotel tu, di musajik standby. Bawa makanan. Ha, itu mano. Jadi ibadah haji ko sapanjang sajarah banyak cobaan no. Kalau kini cobaan no tu mah manunggu. Ya kan? Akok nyampang mati awak dalam manunggu tu baa. Ya kan? Ya, kita berharap kepada Allah. Niaik kito lah sampai. Nan mati kan urusan Allah. Ndak urusan awak. Jadi, kok ado dunsanak awak bagai, Pak, pitih lah ado di bank kini, jan ditaek-taek baliak, jan diambiak-ambiak baliak. Ya kan? Nan kaduo, jan lai maminjam pitih di bank kalau alun cukuik untuak haji. Sabab, "Walillahi 'alan nasi hijjul bait manistata'a ilaihi sabila." Ya kan? Kewajiban bagi manusia, hak bagi Allah, menunaikan haji itu kewajiban manusia, hak bagi Allah, bagi orang yang istita'ah. Apa itu istita'ah? Urang nan sanggup. Ya kan? Ha, jadi sanggup tu, Pak, ado babarapo macam lo bagi no. Nan partamo bana dulu, bapak-bapak yang terhormat, sanggup masalah finansial, pitih. Nah, ado jo kajiannyo dari itu lai, ado. Pitih nan ma? Pitih nan jaleh pancarian awak dari nan halal. Kalau dari pitih ulah tipu tepok, kicuah jo curi maliang, a namonyo kini bahaso nan rancak tu kan? Korupsi, manipulasi, maliang siang hari pakai dasi. Nah, kan itu tu. Bapak-bapak yang terhormat, kalau itu dibawo, ndak amuah. Bab itu, mantunyo untuak sidakah. Ni kan? "Man jama'a malan min haramin," sia nan mangumpuakan harato dari nan haram. "Tsumma tasaddaqa," kemudian dia berniat mensedekahkan. "Lam yakum fihi ajrun," ndak ka dapek no pahalo doh. "Wa kana ismuhu alaihi," nan ka dapek dino doso. Jadi pitih no, walaupun sanggup awak, pitih no nan halal. Dan jan lo manjua pusako, pusako tinggi, weh. Kan? Jan jua itu untuak pai haji, ele tibo sinin. Ele, ndak tantu ibadaik nan ka dijalanan. Nah, itu dah. Tapi ambo caliak yo, Pak, yo. Masalah istita'ah jo pitih ko, Pak. Ya kan? Itu indak urang kayo sajo, Pak. Banyak urang kayo indak jadi pai ka Makkah. Ba mangko mantun, Allah mancarikan istita'ah ko jo macam-macam caro nan dikandaki Allah. Ha, sarupo ambo lah dulu, Pak. Tahun 94, kutiko tu umua ambo 41. Itulah pai ka Makkah. Iya kan? Ha. Ba caronyo, Pak. Ambo karajo dulu di pabirik, di Naruang. Sudah tu, dek ado kapandaian sarupo iko kini ko, dipindahan urang ka kantua. Iya kan? Tibo di kantua tu, ambo mandoa, "Ya Allah, ambo lah rindu pai ka Makkah ko, ya Allah. Tapi nan pitih alun sampai lai." Tanyato doa ambo ko didanga dek Allah. 3 tahun ambo di kantua tu disuruah tes, tes karyawan teladan. Jadi di Naruang ko ado program karyawan teladan, hadiah no naiak haji. Nah, iya kan? Disuruah ambo bates. Sabalun ambo bates ko, ambo pai pulang lu. Manga? Mintak dua ka biyai. Ya kan? Sabab a? Ridallah fi ridal walidain. Sukhtullah fi sukhtil walidain. Ya kan? Rida Allah tu dapek dek awak karano rida urang tuo. Cilako badan awak, cilako sari bagenjak namonyo. Ya kan? Itu kalau awak dikutuak dek urang gaek, awak dikutuak lo dek Allah. Jadi, jan cubo-cubo malawan urang gaek. Dek sayang jo bini, dilawan urang gaek. Jan. Ya kan? Aduh. Ado sabagian urang nan model itu. Ha, jan dilawan urang gaek. Ya kan? Ndak tangguang doh doso no. Nah, jadi, apak-apak dan ibu-ibu pendengar kaset, biyai. Duaan den ciek yo, biyai. Tu mintak dua ang taruih den duaan. Iko agak istimewa tek ko, biyai. Ah. Aden disuruah pai tes karyawan teladan, kalau luluih, hadiah no pai naiak haji. Iya kan? Manangih biyai ko. Den ndak ado awak lah doh nan pai naiak haji, nak, iduik awak miskin. Kalau di kampuang, bansaik no, Pak. Tapi bansaik ko ndak muah bahaso Indonesia ko doh. Hidup saya bangsat, nah, tu lain lo arti no. Nah, miskin ko bansaik. Den dua nang, nanyo urang gaek. Ya kan? Yo, mungkin salah satu no dua urang gaek ko didangaan dek Allah. Bapak-bapak, luluih ambo, Pak. A sajo sarek-sarek nan tu nah, ambo lalui dengan baik. No banyak lo sarek no, Pak. Sudah ites no, tes tertulis, tu ituruik no lo pulang. Pai no ka tetangga, pai ka Pak RT, pai ka pangurus masajik. Kalau ka tetangga, tanyo no, baa pergaulan suami istri ko di rumah. Ya kan? Kalau ado awak nan bacaban, se lago pagai, macam istilahnyo ciek kampuang lah. Ya kan? Ha, ado nan urang istilahkan lago pagai, ado nan bacaban. Ha, ya kan? Macam-macam istilah no. Urang ndak salasai tu, Pak. Timbang pacaruik se laki bini. Ndak jadi luluih no. Pareso no lah ka Pak RT. Ya kan? Lai ado urang ko kontroyong-kontroyong di tampek tingga. Tu tanyo no lo ka pangurus masajik, lai ado pai salat bajamaah. Alah luluih tu, ya kan? Pai lo no ka rumah sakik. Bara kali urang ko barubek satahun, rumah sakik Indaruang tu. Kalau acok barubek, tando no karyawan ndak produktif, panyakitan, ndak bisa teladan. Alhamdulillah, Allah manolong, bak pucuak di lancaan, bak pasang masuak muaro. Nah, dapek mah. Sadono ditangguang dek PT Semen, Pak. Sadono, pitih untuak mandua pai naiak haji, sinan tak ditangguang no. Lain dari itu, tu tangguang no, jo kain-kain ihram. Jo biaya a sajo ditangguang. Nah, mangko dapeklah ambo gala dek kawan Haji Bidin, Haji Biaya Dinas. Ini kan ndak bagai doh. Pokoknyo lah pai haji. Ha. Ya kan? Ah, kutiko tahun 94 tu, Pak, sebahagian besar jamaah nan sapesawat jo ambo tu, Agam jo Solok, Kabupaten Agam jo Kabupaten Solok dan Kota Solok. Jadi urang Padang panambah 33 urang. Ado nan urang Agam ko, ya kan? Tapi no tingga di Bukiktinggi. Nah, Bukiktinggi. Di Aua Kuniang, bah. "Pak, bara lamo no, Pak, manabuang pai naiak haji, Pak?" "Indak lo lah, indak manabuang ambo doh, Ustaz." "Tu baa caro no?" "Urang kan ka buek jalan bypass, nan jalan ka Gulai Bancah, ka Bukik Macang, wah. Ah, rumah ambo kanai. Jadilah diganti rumah ko lah dibali tanah, balabiah jo pitih lai 14 juta. Naiak haji saritun sano no, Pak, 6.900.000." Ha. Ah, mandaftarlah kami baduo. Jadi haji kami ko namono Haji Mahsur, haji panggantian rumah kanai gusur. Kan macam-macam caro no dek Allah kalau awak ka pai. Ya kan? Ha. Bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat, ado lo di Padang pengecer koran ko, Pak. Nan maanta koran jo kareta angin ka rumah-rumah pejabat, Pak. Parak siang no lah jalan, sudah sumbayang subuah. Alun bukak pintu urang, lai dilawik no, sako baliak paga. Rumah-rumah urang kayo kan tinggi-tinggi paga no. Ai, lawik no saken. Eh, tahu, Pak, lawik no. Ya, ibae no, yang buang no. Jadi dibuek lo lah di wartawan, baso tukang koran ko ka pai haji, sadang maungguak-ungguakan pitih. Iya kan? Ajo mambaco iko ko, Pak, akienyo langganan-langganan urang kayo cako tergugah. Ya kan? Ah, dibantulah. Saketek no mulai no. Ah, itu mangko ditanyo dek Buya Suyuti Khattab ka karyawan-karyawan Indaruang dulu, "Iyo lai baniaik naiak haji, lai?" Ah, tando no. Tando no mulai manabuang. Adino dek lah ado tando ko, lah barabuik surang kayo-kayo tu mambantu. "Ibu baa?" cek. "Iyo nan awak sikolah payah, Pak, ibu baa lo, kironyo bantuan urang-urang kayo tu, jo bini-bini no, Pak, pai." Indak urang kayo tu doh, Pak. Maanta-antaan koran ka dibaco ko, tiok pagi jo kareta angin. Ya kan? Nah, itu bapak-bapak yang. Jadi, Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah sesuatu yang tidak terbayangkan bagi kita. Bia nan buruak, bia nan elok, dek Allah bisa. Jadi, kalau masalah biaya haji ko, bapak-bapak yang terhormat, ndak tagantuang kayo sajo doh. Banyak urang kayo ndak jadi pai, karano Ya kan? Bapak-bapak, ibu-ibu, ado-ado se nan ka bali no. Ya kan? Nah, ado-ado se nan ka bali no. Ndak jadi pai naiak haji. Nah. Ah, sudah tu sakik, mati, lai pai naiak haji juo, lai. Tapi bakabek kain ihram no, limo kabek no. Ya kan? Nah, limo kabek no. Tigo di tangah, di ujuang ciek bakocongan, di bawah ciek bakocongan. Nah, itulah. Jadi, para jamaah, bapak-bapak, ibu-ibu, kasimpulannyo yo, nan paralu, kini ko dek awak manunggu-nunggu ko, apak jo ibu nan lah masuakan pitih ka bank, jan ditaik-taik pitih ko baliak. Tu manyalahi niaik, ah. Sabab kalau awak mampu untuak pergi menjalankan ibadah haji, ndak jadi awak pai. Nah, itu kalau ndak mati Yahudi, kecek Nabi, mati Nasrani. Nah, sudah tu alai. Istitaah jo ilimu. Jadi, apak kalau lah manapi-napi ka pai taun bara, 2014, 2015, dima apak bisuak manuntuik ilmu, ah, usahokanlah capek. Di KBIH Masajik Raya, buliah tu dakek tampek mangaleh. Ya kan? Ingin di Jamiatul Hujat, di Awu Kuniang. Ingin di Musajik Birugo, ya kan? Ingin di Balakang Balok, ingin di Musajik Asy-Syifa. Ah, itu, Pak. Ndak bisa dibaco-baco se buku pai naiak haji ko doh, Pak, walaupun langkok buku awak. Bab itu harus pai manasik, sabab banyak informasi nan ka didanga manasik tu. Ya kan? Informasi mengenai kesehatan, informasi mengenai keberangkatan, informasi di ma maktab awak, di ma hotel awak, tu lah dijaleh kini. Informasi bara mambayia dam. Dam tu dando, karano haji nan dijalankan haji tamattu, didahulukan umrah dari haji. Ah, sudah tu praktek. Ah, tu nan tak kalah penting, Pak. Sabab teori sajo dipelajari di buku, ndak ado praktek. Ado guru baranang dulu, Pak, nan maaja baranang ko pai jo teori. Baa jo anak sekolah, kok pai awak baranang ka batang aia tu, baa, Pak? Supayo dipraktekkan. Ah, jadi, kiro no ari sudah ujan lo. Tu gadang aia. Alah, marompek guru ko ka batang aia ko, duo kali se kapalo tu nampak kateh ilang. Ya kan? Ya kan? Aia ambuih no di murik ampek urang. Ya kan? Ah, murik ko lah maelo kalua, lah masuak aia satangah ka paruik liau. Baa mangko bisa murik ko? Ano rumah biai no, tapi batang aia tu no praktek tiok ari, teori nan tak tantu dek no. Itu, Bapak. Ah, itu je ibadah haji ko. Jan indak pai manasik. Kan? Karano beribadah tanpa ilmu itu ndak tibo di sasaran. Ha, dalam iduik, tembak harus tibo di alamaik, bidiak tibo di sasaran. Kalau ndak tibo di sasaran, no, tu garam abih, samba ndak lamak. Wakatu awak banyak tabuang. Ya kan? Wakatu tabuang, pitih abih. Bausaho kito ndak dapek salamo 39 ari tu. Ya kan? Ha, iko bapak-bapak yang terhormat. Jadi, sempurnanya ibadah haji ndak jo pitih sajo, jo ilmu, jo ilmu. Sudah tu alai, jo kesehatan. Kalau ado apak kanai gulo, ya, panyakik gulo, ya kan? Pareso ka puskesmas, ado gulo. Patuah se kecek dokter, "Apak ka naiak haji, Pak?" "Iyo, Pak." "Jan makan iko, jan makan iko. Sabab apak ka dipareso nan kaduo baliak beko." Dipatuahi tu. Sabagian urang kan indak. Ya kan? Indak bapatuahi. Kutiko pareso kesehatan di DKK baliak, ya kan? Di dinas kesehatan, gulo ko tambah tinggi. Ah, jan no dokter, "Pak, apak ndak bisa jadi pai doh, Pak." Baa bantuak dokter? "Gulo apak tinggi, ndak izin kami doh." Ah, den pai mati se ken jadi jo, den kan jo pitih den manga dilarang den. Pak, pai ken baibadaik atau pai mati? Baibadaik. Ya kan? Kalau mati rancak lai nagari, lai jaleh kubua. Sini ndak jaleh. Nan kaduo, masuak sarugo awak mati di Makkah, alun tantu lai. Abu Jahil, Abu Lahab di Makkah mati mah, tapi masuak narako kaduo no. Ya kan? Mati ko nan penting husnul khatimah, ndak tampek na doh. Di gunuang, di bukik, di lauik, di rimbo, tampek langang, tampek nan rami, nan pokok husnul khatimah. Lai ka namuah di Makkah jo Madinah, tapi su'ul khatimah, masuak narako. Ah, mangko paliaro kesehatan kito untuak malaksanakan ibadah haji, supayo ibadah ndak sio-sio sinan nanti. Nan katigo, Pak, nagari sinan aman. Jadi, kalau urang sadang parang di Makkah tu, Pak, ndak ado wajib untuak pai naiak haji kini. Alhamdulillah, satau ambo aman-aman se Makkah Madinah. Mudah-mudahan apak nan sadang manunggu saba dan kemudian sempurnakan ilmu dan jelaskan uang yang kita bawa itu sempurna halalnya, tidak bacampua jo nan haram. Kemudian, a nan dimukasuik mabrur tadi. Bapak yang terhormat, kaum muslimin, naik haji tu atau menjalankan ibadah haji, kan ado tawaf awak, Pak. Mangaliliangi Ka'bah. Tawaf tu baa? Dimuloi di Hijir Aswad, diakhiri di Hijir Aswad pulo. Artinyo a tu? Iduik awak ko barasa dari Allah, barakhir nanti ka Allah. Sagalo benda dunia ka tingga. Atu mangkono dimuloi di Hijir Aswad, diantian sinan baliak. Jadi iduik awak ko baputa, Pak, samo jo urang tawaf tu. Sutan Mudo jago lalok pai ka kadai. Ya kan? Bukak kadai, beko pai syuting, kok lagu, kok mangaji, sagalo macam. Baliak, makan. Sudah tu pai lo ka kadai, pai ka musajik. Beko sanjo, buliak ka rumah. Akan baputa se awak tu. Dek acok baputa tu, paniang akhia awak mati. Aco itu awak sadono. Jadi, iduik ko samo jo urang tawaf. Ah, sasudah tawaf tu awak sa'i. Sa'i tu kan lari-lari dari Safa Marwah tu. Tapi aratinyo, sa'i aratinyo bausaho. Iduik kalau ndak bausaho, langau ijau ndak ka masuak uncuang awak. Pak, ambo di Musajik Raya sajak umua 30 lah mangaji. Kalau ado ambo ndak datang, ndak dianta honor dek panguruih doh. Ustaz ko lah lamo nah mangaji siko, ndak datang nah sakali, diantanyo lah honor. Ndak ado doh, Pak. Ha, tu. Ndak ado. Jadi harus bausaho. Ya kan? Apo mangko bausaho sa'i tu di Safa? Safa tu a? Apak ado ndak mandanga pangajian tasawuf? Ya kan? Ulama no namono ulama sufi. Ya kan? Jadi pangajian tasawuf tu, muloilah karajo tu dengan yang bersih. Jadi tasawuf tu hati yang bersih. Nah. Ah, untuak bausaho, bia manggaleh, bia jadi pagawai, jadi a sajo iduik, bausaholah kito nan barasiah. Baiko sa'i tu diakhiri di Marwah. Marwah tu a? Murwah. Apo tu murwah? Harga diri. Ya kan? Jadi, kalau usaho awak barasiah, nanti arago diri awak taangkek. Urang hormat ka awak, awak diaragoi urang. Jan diharokkan urang mahormati awak, kalau karajo awak indak beres. Manggaleh, mangicuah pambali, jadi pagawai korupsi, ya kan? Ha, itu. Asa karajo kalau indak dimuloi jo nan barasiah, arago diri awak jatuah. Ah, itulah intinya tawaf dan sa'i itu. Itu salah satu rentetan ibadah haji. Ah, sudah tu ado nan rukun. Ah, tu nan rukun tu wukuf. Wukuf tu apo? Kalau apak mangaji ado tando baranti, a namono? Wakaf. Tu tando wakaf sinan. Jadi wukuf tu a, barantilah baliak dari haji tu mangarajo nan buruak. Ko awak lah haji, pai ka Jakarta, singgah jo ka Keramat Tonggak. Ya kan? Ini bapak-bapak. Ya kan? Ndak buliah. Jadi wukuf, baranti karajo nan buruak. Berdiri mengingat Allah. Tu pangaratian wukuf. Jadi di ma se awak pai, ingek Allah taruih, supayo tainda di nan buruak. Ah, itulah inti ibadah haji tu. Ya kan? Ha, ini bapak-bapak yang terhormat. Mudah-mudahan sadonyo kito baiak nan lah haji, dapek haji mabrur. Nan sadang malaksanakan ibadah haji kini, mudah-mudahan sehat baliau. Salamaik pulang ka tanah aia baliak. Kemudian nan alun, saba manunggu, pilo giliran dapek. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndak ka manyio-nyiokan niaik baiak awak. Itulah ceramah kito. Mudah-mudahan Allah meredai dan jadi ilmu bermanfaat bagi awak. Batang nan gadang lah ambo panjek, dahan jo rantiang lah ambo titih. Kok tagoyang bungo sadang kambang, talantak putiak sadang lakek, talendo buah sadang masak. Kepada seluruh pamirsa yo, atau pandanga, ambo minta maaf sagadang-gadang. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.